geet haut iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch an mäin Invité am Moiesmagazin, de Jérôme Lulling, dee sech schonn zanter laange Jore fir eis Sprooch engagéiert. Jérôme, du hues schonn kuerz no denge Studien, mir hunn et scho e bëssen ugeschwat gehat, de Lëtzebuerger Online-Dictionnaire op d'Bee gestallt. Wat war dat fir en Opwand deemools? Jo, dat war no der Soutenance vu menger These am November 2002. An dat war eng ganz haart Zäit, well ech gouf fale gelooss wéi eng waarm Gromper. De Projet Spellchecker, also Projet Cortina genannt, dee gouf agestallt. Ech hat keng Aarbecht an ech wousst net, wat maachen. Mee ech hat déi grouss Datebank fir meng Thees gesammelt mat Lëtzebuerger Wierder. An ech wousst, datt dem Henri Rinne säin Dictionnaire net bidirectionnel war, dat heescht, en ass net déi zwee Weeër gaang, war just Franséisch-Lëtzebuergesch, mee net deen anere Wee. Ech hunn nach eemol probéiert, mam CPLL eppes op d'Been ze stellen, mee si wollten en Dictionnaire op Pabeier maachen, ee Buschtaf nom anere sollt publizéiert ginn. Also hunn ech am Internet no engem Informatiker gesicht an den Dimitri aus Russland huet mer gehollef, d'Online-Struktur fir de Luxdico ze entwéckelen. An zesumme mam Här Schanen hu mer dunn d'Datebank ausgeschafft. De Luxdico ass de fënnefte Juli 2003 online gaang, deen Dag wou den Tour de France gestart huet. De Succès war éierlech direkt enorm, well et war den éischten Online-Dictionnaire mat méi wéi 20.000 Wierder. A meng Grousstatta, déi de Projet patronéiert huet, d'Astrid Lulling, si wollt de Luxdico och a Form vu Pabeier erausbréngen, als Wahlkampfgadget fir d'Wahlen 2004. Editions Schortgen hunn 1.000 Stéck drécke gelooss, déi waren direkt no puer Woche fort. An ech hätt wuel och nach weider um Luxdico geschafft, mee du koum de Kulturministère mam LOD, de Lëtzebuerger Online Dictionnaire, an ech wousst, do konnt ech als Eenzelpersoun net méi mathalen. Den Här Schanen an d'Myriam Welsch-Billig, déi elo Presidentin vum CPLL ass, déi hunn d'Datebank nach eemol ausgebaut an déi Versioun ass och haut nach am Handel. Dat heescht, den Online, de Luxdico, dee gëtt et nach ëmmer, mee e gëtt net méi aktualiséiert, oder wéi? Jo, ech gesinn am Moment elo net direkt de Besoin. Natierlech hu mer elo endlech dann och e Regelwierk, wou ee kann nokucken, wat elo genee geännert ginn ass. Soll ech dat elo maachen? Ech weess et net. Interessant gëtt natierlech och, wat geschitt. Fir d'Schreifweis jo elo, fir déi Upassungen, déi elo. Jo, interessant gëtt virun allem, wat geschitt elo mat de Pabeiersdictionnairen? Editions Schortgen hu jo elo och Editions Saint-Paul iwwerholl an déi Editions Saint-Paul hate jo och eng ganz Rei vun Dictionnairen. Et muss een och kucken, ob dat, wat si sech do elo esou virstellen, ob dat och akzeptéiert gëtt. Ech denken hei virun allem un d'Integratioun vun de Friemwierder. Wësst Der, do hutt Der ëmmer de Choix, Schreiwen ech et elo nach, wéi et am Franséischen ass, oder fänken ech un, dru piddelen ze goen? Dann hutt Der esou déi klassesch Wierder wéi Meter, dat gëtt M-e-t-e-r geschriwwen, mee Si soen awer och, dee laangen e, dee soll an Zukunft verduebelt ginn. An dann hätt Der zum Beispill Penis, dat géing da mat zwee e geschriwwe ginn. Kënnt dat un? Setzt dat sech duerch? Dat muss een elo mol e bëssen ofwaarden. Dat heescht, däin Online-Dictionnaire, deen ass nach ëmmer statesch do, deen ass accessibel. Ech muss och éierlech soen, ech ginn alt oft eropper Saache sichen. Franséisch-Lëtzebuergesch, Lëtzebuergesch-Franséisch war et am Ufank, do ass awer nach Däitsch dobäi komm, ne? Jo, dat war d'Myriam Welsch-Billig, déi dat ausgebaut huet. An et ass och nach eng Pabeiersversioun op Englesch erauskomm, wou ech elo selwer ni kontrolléiert hat, well d'Rechter vum Buch gehéieren den Editions Schortgen an si decidéieren, ob et weidergeet, wéi et weidergeet. Et muss een och kucken, vläicht bréngt den LOD och eng Kéier eng Pabeiersversioun eraus. An Dann hues de natierlech guer keng Chance als Privatpersoun géint de Kulturministère. Da gëtt et déi Geschicht mam Spellchecker, den elektroneschen Online-Spellchecker. Et gëtt e Spellchecker an MS Word, dat heescht, wann ee vu Microsoft Word oder Excel Produiten huet, da kënn een och do en Spellchecker mat apauen, abauen. Oder fir Mac, et gëtt LibreOffice an dann, wéi gesot, deen Online-Spellchecker. A wéi wäit waars du do bei deene mat engagéiert? Waars de iwwerhaapt do mat engagéiert? Jo, natierlech. Et ass ugaangen 99, do hat ech dem CPLL proposéiert, en Spellchecker ze entwéckelen als Reaktioun op d'Tyrannei vun der Theorie. Well dat ass engem einfach op de Geescht gaangen, datt do jiddwereen iergendswéi seng Meenung hat an ech wollt hei kommen, mir maachen eng Norm an da si mer roueg. An dat war och, wéi dee bis online gaangen ass, e mega Succès. Direkt Dausende vu Leit hunn domadder geschafft. Awer dunn ass eppes geschitt, wat ech bis haut net novollzéie kann, dat ass, de Projet gouf agestallt. Firwat huet ni ee mer richteg erkläert. Ech géing d'Sprooch do futti norméieren. Jo, natierlech hunn aner Leit gesinn aus dem Privatsecteur, hei, do kënne mer och eppes maachen. An si hunn hiren eegene Spellchecker dunn entwéckelt. Dat ass dee, wou elo am meeschte benotzt gëtt. An ech kann deene Leit och just felicitéieren, well si hunn d'Flam um Liewe gehal. Wat elo Microsoft betrëfft, déi soten eis deemools, jo, wann Der de Spellchecker wëllt integréieren, da musst Der fir d'éischt de ganzen Interface op Lëtzebuergesch iwwersetzen. Dat war. Also d'Betribssystem, ne? Jo, ganz genee. An dat ware 700.000 Wierder. An ech hunn déi mat enger Iwwersetzungsfirma dunn iwwersat. An dono krute mer tatsächlech d'Erlaabnis, d'Wierderlëscht vum Projet Cortina, vum éischten Online-Spellchecker, dann dranzesetzen. An déi misst menges Wëssens no och ëmmer elo nach am Word dra sinn. Dat heescht, mir hunn am Moment e puer Spellcheckeren an ech kann déi ganz Situatioun nëmme bedaueren. Déi ënnerscheeden sech awer och. Deen ee Spellchecker seet, et gëtt esou geschriwwen an deen anere seet mer eppes aneschters. Wou leien ech da elo richteg? Jo, ganz genee. Bah, ech huelen un, D'Norm ass dann ebe lo, wat den Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch zesumme mam CPLL decidéieren. An da mussen d'Leit sech oder sollen d'Leit sech dono riichten. Mee zum Beispill wann ech elo Word hunn, da missten déi jo da selwer, also vu Microsoft, eng Adaptatioun maachen, well soss fueren ech nach ëmmer mat, ech soe lo, deem ale Spellchecker weider. Richteg. Also esou gesinn ech d'Saach och. Mä ech sinn elo, ech hu bal 10 Joer kee Kontakt méi mat all deene Leit. Awer net, well ech Sträit mat hinnen hätt, et huet sech eben einfach esou erginn. An, mä ech denken, datt dann eben den Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch, d'Ekipp vum LOD, datt déi sech do drëms wäerte këmmeren. Nieft Online-Dictionnaire oder Videoen op Youtube hues du jo och nach Bicher publizéiert fir eis Sprooch ze léieren. Sou och viru 5 Joer d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat franséischer Iwwersetzung. An elo ganz aktuell dann och an der englescher Iwwersetzung. Besteet do effektiv dofir eng Nofro? A wéi wäit sinn eigentlech déi Bicher eng Ënnerstëtzung fir deen, deen d'Lëtzebuergesch léiere wëll? Jo, ganz genee. Also dat sinn alles Iddie vu menge Schüler. Et gëtt schonn e Verbebuch vum Educatiounsministère, ech maachen och ëmmer Reklamm dofir. Awer meng Schüler ware guer net zefridde mat deem, obwuel ech d'Buch perséinlech exzellent fannen, awer et war keng Iwwersetzung dran. An do hu si dann ugefaangen, hir eegen Iwwersetzungen ze maachen. An ech hunn déi Blieder och gesinn, an dat war esou voller Feeler a schlecht iwwersat. An du hunn ech bei mär geduet, komm hëllef hinnen a maach esou eng Verbelëscht mat Iwwersetzungen. An dat ass dann dat Buch gi, Verbentabelle, well d'Verbelëscht ass hinnen net duergaangen. Si wollten och nach Beispillssätz a si wollten och déi Grammaires-Tabellen, déi ech am Cours ëmmer ausgedeelt hunn, déi sollten och an engem drëtten Deel nach dobäi kommen. An dat Buch war och direkt erëm e Succès, e Bécherel quasi fir Lëtzebuerger Verben. Ech mengen, ech hunn der bis dato iwwer 4.000 oder esou verkaf. Awer ech hunn och eng ganz Rei Schüler, déi kënne kee Franséisch oder net gutt Franséisch. Wësst Der, Leit aus Russland, China, Indien, déi kënnen net all Franséisch. An déi hunn ëmmer erëm gefrot, Wou bleift déi englesch Versioun? An ech hunn awer gezéckt, eng englesch Versioun erauszebréngen, well dat ass ëmmer mat grousse finanzielle Risike verbonnen, bis ech eben dëst Joer am Abrëll 2019 e Virtrag bei der Actioun Lëtzebuerg duerft halen. An do war den Här Tom Weidig, deen huet mech gefrot, Wëlls de net un engem Projet schaffen, hues de eng Iddi? An dunn hunn ech him gesot, Hei, ech brauch, ech sichen e Partner, dee mer hëlleft, dat do op Englesch ze iwwersetzen. An super gemaach vun der Actioun Lëtzebuerg a vum Tom, war innerhalb vun zwéi, dräi Méint hate mer e Grafiker, eng ganz Ekipp vun Iwwersetzer. An dat Buch sinn ech elo ganz houfreg, dann eben och hei kënnen virzestellen, dass dat endlech och fir d'Englescht gëtt. Ech proposéieren nach eng lescht Paus a mir héieren eis da gläich zréck. 16 Minutte bis 11, mir mussen eis tommelen, d'Zäit leeft fort. Mat mengem Invité am Moiesmagazin, dem Linguist Jérôme Lulling, dréit sech haut alles iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch. E puer Froen hunn ech awer nach un dech, Jérôme. Wat bedeit eigentlech déi rezent Auszeechnung fir dech, déi s de elo iwwerreecht krut's, nämlech d'Dicks-Rodange-Lentz Plaquette vun der Actioun Lëtzebuerg fir däin Engagement fir d'Sprooch? D'Dicks-Rodange-Lentz ass eng aussergewéinlech Éier fir mech, déi mer ganz vill bedeit. Ech erënnere mech un déi Joren 97 bis 2000, wou ech u menger Thees geschafft hunn, an ech hunn natierlech do och ëmmer Artikelen entdeckt, wou Leit déi Plaquette kruten. An éierlech gesot, ech hat och domadder gerechent, se schonn uganks 2000 ze kréien, well ech hat de Spellchecker gemaach, de Luxdico an d'Dokterthees. Mee anscheinend waren dat net Argumenter genuch. An dono huet een eng Zäitche laang näischt méi dovunner héieren. An ech sinn, mengen ech, och elo deen Éischten, dee se kritt fir computerlinguistesch Instrumenter. Déi aner hu méi esou Pabeier oder Film-, Video-, Audioproduktiounen gemaach an dofir kruten se déi Auszeechnung, mee ech eben dann och elo fir Pabeier plus computerlinguistesch Instrumenter. Lëtzebuergesch Lektiounen, déi kann ee jo och elo rezent interaktiv online maachen, dat um Site exercice.lu. Hues du och eppes domatter ze dinn? Dat ass däi Site, hunn ech Jo, jo, ech hunn dee gestart. Op menger anerer Säit bonjour.lu, do si scho sou vill Rubriken. Dat ass eng fantastesch Saach. Ech hu jorelaang probéiert, fir däerfen e Stage beim INL ze maachen. An dëst Joer huet et endlech geklappt. Grousse Merci un d'Madame Gorza an un d'Madame Pündel vun der Direktioun. Den INL ass natierlech fantastesch, iwwer 8.000 Inscriptiounen, 40 lëtzebuergesch Enseignanten, 2.880 Schüler reng fir d'Lëtzebuergesch an dësem Joer. An ech halen déi Coursen dann um INL Belval an do hunn ech natierlech dann och eng ganz nei Ekipp vu Lëtzebuergeschproffen a Stagiairen kennegeléiert. Salut Tessy, Sharon, Jessica, Fabienne, Benoît. A si hu mer och do vun enger App, vun enger, vun enger Internetsäit geschwat, déi heescht Learning Apps. An ech hu mer dat ugekuckt an mat där kann ee super einfach interaktiv Online-Exercicer entwéckelen. A ech mengen, ech hunn der elo eng, eng 40 online gesat an, an déi fënnt een op der Säit exercice.lu. Steet nach eppes vu Projeten an Zukunft? Du hues der scho sou vill gemat, mer hu mer nach guer net vun denge Kreuzworträtseln op Lëtzebuergesch geschwat. Zäit, nee, mir hunn d'Zäit effektiv elo net dofir. Hues de nach iergendeppes an der Pipeline elo fir an Zukunft oder sees de elo mol, Huh. Jo, d'Kräizwuerträtselen, déi fonctionnéieren u sech automatesch, well dat ass eng Datebank vu lo 25.000 Froen. Grousse Merci och un den Alexander Ecker vum LOD, dee mer eng 5.000 Synonymer gemailt huet an do konnt ech déi dann och nach mat abauen. An dat ass e Programm, déi däitsch Firma Ratefuchs huet dee Programm entwéckelt. Mat der Datebank kënnen si onendlech vill Kräizwuerträtselen entwéckele loossen. An dat anert ass nach dat Sproochespill, wat ech och mat rtl zesummen entwéckelen. An do gëtt och massiv gekuckt, also bis zu 12.000 Mol pro Woch ugeklickt an 4 bis 500 Leit, déi dat dann ëmmer duerchspillen. An dann ebe elo, wéi gesot, exercice.lu. Ob ech elo nach eng Kéier e Buch oder esou wäert publizéieren, dat weess ech net, well et ass einfach immens riskant, dat hautdesdaags nach ze probéieren. Den Investissement, deen s de ze maachen hues, ouni ze wësse wat hannendrun herno, net dass de op de Bicher sëtze bleifs. An dann souwisou, och wann s de verkeefs, muss de erëm nodrécke loossen, dann ass de Gewënn souwisou erëm fort. Ok, weider Informatioune kritt een online dann, du has et scho gesot, op dengem Site bonjour.lu. Bonjour.lu, do fënnt een och Verbindungen op aner Siten, wéi zum Beispill de Wikipedia op Lëtzebuergesch. Formidabel, ech kann dem René Beidler, dem Edson Sousa nëmme gratuléieren an och all deenen anere Wikipedianer fir déi fantastesch Saach. Fënnt een och Lienen op Handy-Appen, Bataclan, Orelux, op de Google Translate, deen ech och fantastesch fannen. Also dat ass meng Zentral, Bonjour.lu, mee do ass esou vill. Eng Sprooch, fir eng Sprooch ze léieren, gëtt et jo och immens vill Aspekter an Et ass einfach fantastesch, wat do all déi lescht Joren entstan ass. Invité am Moiesmagasinn war de Jérôme Lulling. Mir hunn déi lescht déck hallef Stonn, e bësse méi souguer nach, iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch geschwat, iwwer säin Engagement fir eis Sprooch, wéi och iwwer déi rezent Auszeechnung, déi mäin Invité iwwerreecht krut fir säin Engagement fir eis Sprooch. Jérôme, ech soen der villmools Merci fir deng Visitt. Ech soe villmools Merci.